Abigail pary. Abigail pary hei Bible bam khou reyliangmei Samuel pandup 25 khou ilou e. Abigail twmei pui hei Nabal tuang kakaipui khwan e, kumna Nabal twmei pu hei lungcgaymei karam kadui gayna naimei pu khwan e, tiki kamei hei karey simei akhat ni zauzian thay makmei pu khwan e. Abigail twmei pui hei ningtingmei akhat ni kalun kacha gaymei pui khwan e. Zaeng neih khat Nabal tei Karmel ching khou katuang lauziu hu tiapna bam khwan e, kumna David rui kamei nunc lev tazik ram khou bam khwan e. Kumna David rui kamansei kasek ta Nabal daeng khou ndiu guangna, Nabal tuang lauziu gaymei nunc ta akhatna sini sw kasihlou mak ge, puat ni howlou tuang mak ge, hei zaeng rui kaniw khang akhat ni David khang tinuh nuhmei tiilou o twna thau guang the. Mi ganv khou tei Nabal rui David ta thay mak ge, kalam ni chuzat mak ge, kumna ramh akhatna sini tii ngam mak ge twna daw the. David tuang meic nunc rui Nabal rui saloumei tei raclou the. Mi ganv khou tei David rui kamansei nunc ta bangc san sin tho twna sana, rihmei phey padeih mbu ta duangna Nabal daeng khou ta khwan the. Bangcpu ganv khat rui Abigail khou mi lam guay tei raclou the. Kum tina Abigail rui katumcna tian dum phey nei, guaygih khou padikmei drakha dui kanei, ravmiloumei lauziu pangu, tian kang kg 12, drakha thai kang chuam phey khat, tadut thai kang tian phey nei, lana kuanniam khou puat swlou the. Kamei kaganv khou thu salou mak ge. Kumna Abigail rui kuanniam khou dungcna tapatpui ganv khou David ta howpui le, kuanniam khou rui kaina kata kalum the. Kumna Abigail rui sa the, Kaipouc le, nkhuaymei tei akhou nkhamlou o. Nabal hei ramh akhatna sini gaengpuimei hamh the. Kalat tei ramh khang chaklou rio. Mi tei le kazauhna Abigail rui David ta suaihiamlou the. Kumna David rui Abigail ta thuanc kuna sa the, Ringhpouc Israel Ravguangc ta thuanc ku o, nang ta asei ariu khang kamei rui thau guangloumei tuang the. Nang khou mi kumhmei lungning gaymei hei ning patna swloumei paan rui, asei ai khum khangna meic daw nimei khou rui zay kareyloumei khang Ravpouc Ravguangc ta thuanc ku e. Nang ta asei ariu mak ge thei, Nabalmei guay tei aseilou thuan rui thei ngam bam kan ni tuang the. Aniu guay hei ni Abigail kumcna ningning kakhanh duna Ringhpouc rui tiiloumei ningting tei kaganv thayna sinsw chuyna sw khang sw ni nai e. Thuanc ku the.